Kathara tui pāngarumsa. Paokaphā Matthewwui kapi kasang, 13 tuizā 1 eina thuilaga 23 eina tangda. Matthew chapter 13, verses 1 to 23. Athā khayāwui chānjam. Chithang Jishuna shim chiwui eina shoklaga ngayi pheili apama, kala ali puikakham yarui chi chungnā kahaiwui vang eina marikhong akhali katonga, kala yaruiva ngayi pheili nganinga, ana apong tarākha chānjam eina tamchitheida hānga. Atam akhali mi akhana athā yaokida vāi, ana luili athā yaomamanlaga kaikhana shongfali tātunga chi vānaobingna rāngamuiza haowa. Kaikhana ngalei tarākha makhalei, lunguina pemting kahai apamli tāzangda thaklāk eina kharshoka, kaja ngalei chi mathukmana, kha zimik kashok eina zingham kaprorda alungbing chi angayung thukda makhaleiwui vang ngahui haowa. Kaikhana kashatbingwui ngachaili tāzangda kashatrongbing hakkasang eina shangthat haowa. Kha kaikhana ngalei katumpamli tāzangda athei matheiya, thingrong kaikhali athei 100 kala khangateili 60, 30 matheiya. Shākhavai khanā kakā a china nganākhuiranu, shākhuiranu. Chānjambingwui kharin. Chiwui thili sākhangathabingna ali unghānga, khiwui vang eina nana athumli chānjam eina tamchithei khala? Chieina ana athumli ngahānkai, nathumli kazing wungramwui ngathum kahai chitheikhavai mihaira, kha athumli chi mamimana. Kaja khalei a chili mataimeida mirorra, chieina ana chungmeikhar leihaora, kha makhaleiya a chiwui eina kateokha khalei chila khuishok haora. Chiwui vang eina ina nathumli chānjam eina tamkachitheina. Khiwui vang khala kaja athumna yanglala matheimana, nganālala mashāmana, kala theishing kakhuila maleimana. Marān Isaiahna hāngmarān kahai chi athumli ungshunga chi hithāda hānghai. Nathumna nganālala phap matāmara, kala yanglala matheimara, kaja mibing hi machukmajirarthura, kaja mibing hiwui ning tangmang haira, khanāla mashāthura, athumwui mikla matheithura. Chi mathāsāsi kaja, athumna mik eina theira, kala khanā eina shāra. Athumwui ning eina phap tāshapra, kala athumli raimikhavai ili ngareirāra. Kha nathumwui mikna katheiwui vang, khanāna kashāwui vang, nathum kala mahai. Ina nathumli kachangkhat eina kahāngna, marān eina Vareli katheiya mi kachungkhana nathumna kathei thāda theingailāksai, kha matheirarthuwa, kala nathumna kashā chi shāngaisai, kha chi mashāthumana. Athā khayao chānjamwui kakhalat. Chieina nathumna athā khayaowui chānjam hi nganākhuilu. Kachikathā akhana wungramwui tui shālaga phap makatā chitharan nawui wuklungli yaosang kahai chi chipi china rāyonthui haowa, chi shongfa pheili yaosang kahai kathāna. Ngalei makhalei lunggui tungli yaokahai athā chiya shākhareoda hengsāda khamathān eina khuikasangpa chi kathāna, kha a khalatta angayung maleithuda kashunakhawui vang kharlaga tui chiwui vang kakhanang kachot nilala, rekakharek nilala, kharā eina ngalāngda sāna unghaowa. Kashatrongli yaosang kahai athā chiya tui chi shālala, mirinwui vang malung kharing kala lanli leikashina tui chi shangthat haowa, kala atheila mamatheithuwa. Ngalei katumpamli yaokahai kathā chiya tui chi shālaga phap tākhuida atheila matheiya, kaikhana athei 100, 60 kala kaikhana 30 mathei. Amen. Rimeithuida ningkashi kaphongshok haowa. Aja hapta hiwui thili ishiwui pianist, Ojā Reisangpi hi shimung haora. Akhara Themreiyo, ani shimung haora. Chieina Ojā Reisangpili church hong eina ningkashi kachungkha midalei, ana atam leida leilakha, hili pamda leilakha, atam leiyangla chikatlaga ithumli mathālāk eina sheba sākhami vang ali chungkha ningshidalei. Sāpaishiya Varivarana mayāmisi chiya, thangkha shongla tāluilu, laga thāda sheba sāngarumluisa kajila thāda hāngngaida lei. Church mathun sāda nali kachungkha ningshida lei. Songzā maimiranu, chingrimiranu, shimli ungpam atam tharan chili Varena somiranu. Ojā Thamriyolila kachungkha ningshida lei. Agahara akhana preivali thāda katomlakha lungsanlāk eina katom hi pangda matheimana ishi Tangkhulli. Kha Ojā Thamriyona preivali lungsanlāk eina katom hi theilaga ningyānglāka. Ithumna awui eina tamkhui kapai hi kachungkha leida khaleina. Kala hilila ot hi lungsanlāk eina sālakha atam hina machāthu kida shimshong mai khareina. Kha Varivarana nana kazat kakar chida Varivarana nali somiranu, kala pangshap mida nawui mirin hi athei mathei ngasakranu kaji hāngngai. In order to take a good picture, it is very important that you focus your camera on the right object or on the right person. In the parable of the sower, which is very popular, where do we focus our attention? When I was young, I have heard this parable a lot in my Sunday school. Also, many preachers have preached on this. And generally, the focus of the sermon would be on the soil. The preacher or the pastor or the Sunday school teacher would tell us, "What kind of soil are you? Are you the soil on the footpath, the rocky soil, or the thorny soil? Or are you the good soil?" While the focus on these matters are good, for our parable, it is not the correct focus. The correct focus for our parable of the sower is the sower. Jesus himself gives us that clue. In verse 18, he says, "Understand the parable of the sower." Jesus himself identified this parable as a parable of the sower, not of the soil. Now, what is unique about this parable? It is the sower that sows the seed generously in all kinds of soil. This sower is generous to a fault. He doesn't calculate, "If I sow here, will it bring forth fruits? If I sow there, how much will be the return?" He doesn't calculate, but he sows generously on all kinds of soil. The sower is God. The seed is Jesus. And the soils, us, our circumstances in life. The focus, as I mentioned, is and should be on God, not on us. Because if you remember, the soil by itself cannot change its quality. If you are rocky soil, you will always remain a rocky soil. God could not have created you that way. God creates everyone so that we can relate to God. So the soil is not a focus, but God. God gives His love unlimitedly, without any limit, infinitely to all of us. That is the focus of this parable. God doesn't look at us and say, "Will this person be a fruitful person? Oh, he or she will not be fruitful, so let me not sow my seed on it." No, God doesn't do that. On every one of us, God generously puts His seed. And the point is, God continues to do so in our life today also. Our life today could be like the rocky ground, the thorny ground, or for some of us, it could be like the fertile ground. But God continues to throw His seed, Jesus, God Himself on us. Jesus, love incarnate on us. God even breaks the seed for us. Jesus was broken on the cross for us. In fact, if we look back to some of the stories in Jesus' life, one of the incidents in Jesus' life which Jesus recommends wholeheartedly, you will remember, was the story of the woman who came and poured the expensive oil, perfume on Jesus, anointing him before his crucifixion and resurrection. Broke. It has to be broken to be appreciated. What God is doing in our life is breaking Himself on all kinds of soil so that we can bloom. Now, the people of the world may not recognize or may not acknowledge the divine wisdom in our life, but they do know that there is something in brokenness. There is something in taking risk. God is taking risk by throwing His seed on all kinds of soil. Even the secular world knows that. Two writers, Robert Kriegel and Louis Patler, entitled one of their books as "If It Ain't Broke, Break It." This is a business book. "If it ain't broke, break it." So, if you feel broken right now, it's not so bad. Maybe God is breaking you to bring you blessings. And one former IBM chairperson, Tom Watson, has said, "Be sure to generate a sufficient number of excellent mistakes." Be sure to generate a sufficient number of excellent mistakes. Mistakes or brokenness are not bad in themselves. When we take them together with our effort, our sacrifice and commitment, then it leads to the best. So we may think that God is wasting, making a mistake by pouring the seed on other grounds apart from the fertile ones. No, in God's economy or in God's wisdom, there is beauty even in brokenness. Another executive, I don't have his name, he has written like this: "If you are not making mistake, you are not doing anything worthwhile." When we make mistakes, that is not the end. If God comes to our mistakes, then it can be rectified, it can be corrected and made whole and better again. So in the parable of the sower, God is not primarily interested in the soil, us. But Jesus is talking about the grace of God that is given to all, at all times, in all circumstances. And God doesn't count the cost. It even cost him his son, Jesus. Athā khayaowawui chānjam hi ithumna theilāka, shālāk kahai, ithumwui church li, Sunday school li shākahai khararchanna. Khararchan hi athishurda athā khayaowa pā hina, athā yao chieina kaikhana shongfa pheili tāzang, kaikhana lunggui tungli tāzang, kaikhana kashat lungli tāzang, kaikhana ngalei kathum apamli tāzang. Chieina ithum chi nganākhuilaga ithumli ngahānda khalei pāva, na hi kachikathā ngalei khala da pastor, preacher bing ithumli ngahānda khalei. Ngalei kathum chithāda nawui mirinli athā yaosangda khalei chi, na heiwun kachungkha ungda leika, maningakha shongfa pheili yaokahai thāda panaobingna rāmuizākahai chila, chi maningakha ngalungkui tungli hortāda khalei athā ching chilana hi, or maningakha kashat lungli kharzangkahai chila kaji ithumli thāda ngahānda khaleina. Hiwui khararchan hi phaptāmeipai khavai vang, kajipawa chānsam hi kakhalat hi hilāka kaji hi hāngshilāk china. Chānsamwui awui otsak, otsak akhapawa ithumli nganāngasaklaga ithumli chukmajāngasak kajina wo. Pastor, preacher pa hina hilāk khodala hāngshilāk china. Hithālapai, shongfa, khararchan hiwui kakhalat hi shongvālapai da hāngpai china. Kha hilāka kaji hi Bible kathemmi katonga hāng china. Hi mahāng khipā mahāngrarmana. Kha khanganā atam tharan chili ithumli chukmajāngasak china wo. Kaphā shong, mirin chi phākhui khavai vang ithumli chukmajāngasak china. Hiwui chānsam hi, hiwui background lei. Yang, kha background wui thili kakhalat chi ngatei ngateida thāda shokrasāra. Kha background chi thāda nathumli ina hāngchitheike. Hiwui background chi kathākhala jiakha, Jishu hi okathuili kharā atam tharan chili, mikumobingna ali kathāda samphang, kathāda khuikhala kajiwui background eina kharāna hiwui chānsam hi. Chānsam sāda shongfa pheili athā yaosanglaga panaona rāmuizāhaowa kaji hi Phariseebingli kahāngna. Kajipawa Phariseebingwui mangāli Jishuna otram khangatha kachungkha khamathā sāda, kazāt raimi, chipili kashamshokmi. Kha thāi chilila ana kashamshokda khalei pangshap hi chipeewui pangshap eina kashamkashokna da chipee Jishuli phenna. Athum hi athā shongfa pheili yaosangkahai kathānna. Yaosanglala makhuila, kha vānaona rāzāthuikahai. Kaikhava ngalungkui tungli yaokasang athā kathāna. Heng sāda kharshok, kha zingham kapror chieina thengluihao. Hikathā hi Jishu Khristawui mirinli yarui rāsamkaphang chi kathāna. Ana athumli zatmizā chieina, raimi chieina, chipee kashamshok chieina, ya hi kachanglāka da Jishuli thāda malaolaga shurthuihao. Kha Jishuli sāthathaolu, Barabbas chi chiholu kajibing chi zangda leira kachungkha. Thāda ngalang ngalangda lumlāk, kasāngna mavā chi. Hondawa phalatkahai, ridawa ngasotnao sāsa chi sālaga, akhama khanao tang kasāwa sāthathaolu, krush li shaoshanhaolu kaji kathā ngalungkui tungli khaikasang kaji kathāna chang. Thāda ngalangda kharshok, kha zingham kapror chieina thenghao. Kaikhabingva kashat lungli horkasang kaji hi awui sākhangathabing kathāli kahāngna. Okathui kachot kachāng kharā atam tharan chili thihao. Jishu Khristali tukkakhui atam tharan chili chiho, Jishu Khristana yamhao. Jishu Khristali matukkhuiranglakhava mangachila, thāda mangacheerarang eina ngasolaga zat, kha tukkhui khaleolaga Jishu Khristawui eina athum hi yamhaowa. Awui sākhangatha kaji kathāna. Or maningakha kashānga mipa chiwui khararchan kathāna. I nali shurga. Chieina Jishuna thākha nawui khaleilei saikora yorhailaga i thishurlu, chieina mashurrarthu. Okathuiwui ringkaphā, lumshilao chi maherrar chieina thāda thivāhao. Chi chānsam chiwui background chi chithāda kharāna chi. Kha aja ithum atam hiliya, na iwui atam hiliya, chānsam hiwui kakhalat hi khida? Kajipawa chānsam hi thengkahai mangavāmana. Atam kachida awui kakhalat hi ithumwui vang leison china. Ithumwui vang chānsam hina pao khamathā hi khi mida leikhala? Mai, chānsamna ngahānda khalei, na kachikathā ngalungkuika, kashatka, shongfa pheili khalei jikhala, chila ngahāna, mashunga chila ngahāna. Kha matailāk eina chānjam hina ithumli theikhangasakpava, Varivarāwui lukhamashan hi theikhangasakna. Jishuna chānjam hili athā khayaowawui chānjam da Jishu mashāna hāngda. Chiwui kakhalatpava chānjam hiwui hero hi, hiwui khamataiya mipa hi ithum maningmana kajina. Varivarāna kaji. Varivarāna ithumli kathāda ngasoda, awui athā chi, athā jihaiakha Jishuli kahāngna. Yang, naodava Jishuna kakhalat atam tharan chili athā jiakha tui chi, Varivarāwui tui chi de. Johnwui haokaphok chili, paokaphā haokaphok chili, Jishu Khristali Varivarāwui tui da ali sanghaida lei. Varivarāna Jishu Khrista hi mi saikorali thāda laolāk eina heirormi chi. Jishu Khrista jihaiakha sokhami, lukhamashan, pangshap, pheokhami hi mi saikorali laolāk eina mi chi. Varivarā hi ngasinglāk kahaiya mi maningmana. Awui kaphā sākhangai mina. Ithumli songailāk kaji mina. Varivarāna ithumli kasem hi, Varivarāna ithumli darkar sāhaida kasem maningmana. Ithum maleisālala, okathui maleisālala, Varivarāva chichingmei, awui suikatāla mangavāmara. Kha ithumli Varivarāna kasem hiya, ithumli ringphākhavaiwui vang, somikhavaiwui vang kasemna. Varivarāna ithumli Old Testament atam tharan chili phuphayāmilu kaji hi, Varivarāna sāshaingaihaoda phuphayālu kaji maning chinda. Varivarāva khavāt maleila, sāyur saikora hi laa 50, mashing 50 jida. Chili sāyur saikora hi iwuina da chisanghaida lei, ana chi shaikhangai maningla awui, chi darkar khalei maningla. Kha phukaphayā atam tharan chili, sāyur vāyur, shakhei, thingnā rahā, kehu kasā phukaphayā atam tharan chili, nathum ringphāvailu kaji maida. Varivarāna ithumna Varivarāli mida khalei, aja ithumna Varivarāli worship sāda khalei, khorumda khalei, fasting sāda khalei hi Varivarā reisangkhavai vang maningmana. Kha ithum reisangkhavaiwui vang, ithum phākhavaiwui vang khamina wo. Varivarāna ithumli semmi kahai somika, lumashanmika da semmida khaleina ithumli. Mi akhana hithāda kapihaida lei, i aming chi malaihaira, i achonthang chang WhatsApp li hithāda mi akhana paoli chihorhai. Na Vareshina jilakha, nawui mirinli ringkaphā maleiakha, na Khristali masamphangranga da thāda pao akha chihorāda lei. Ili chihokharā maningmana, ina thāda pākhuina yang. Chiva chi ithum thāda kateokha phap munlāk eina phap tāphalungra. Ithum Vareshi Khrista khuisanghailaga ringphāshonra kaji maningmana. Vareshi Khristali zanglala ithum ningkachot kakhanang hi leipapama. Hi Vareshiwui mirinwui khangachāna. Kha Khristali ithum samphanghaiakha kachihān hi thengkahai maleimana kaji. Ringkashiya ringshiphalungra, kachota leiphalungra, kha kachihān hi thengkahai malei. Iwui mirinli ina Vareshi kashunglāk eina kasā mi kachungkha rāsamphanghaira. Khararchan kashāng mang maningla, kha athumwui mirinla i mashāna thāda theikahai, ringda khalei kasā chi. Athum chi shānglāk kahai maningmana. Athum chi pangshap leilāk kahai maningmana. Athum chi phasā mathālāk kahai maningmana. Athum chi azak thāda yangngailāk kahai maningmana. Kha Jishuli shitsanghaokida athumwuili ningyāng khaung hi lei jina. Leichaowa chikathā mi chi. Thāda mi kaikhana marākākhali pulpit li kālaga testimony milaga hāngphaphālaga, or preacher akhana rālaga, oh, Vareli, Khristali shitsangakha hithai, hithai. Chiwui maningmana. Kha chikathā mi leichao. Ithumwui okathuili ringkaphā ringkashi hi iwui pāngli khalei otbing china maningmana, kha ili khipā ngasoda leikhala, jipa chieina kharāna. Varivara ithumli ngasoda khalei chi, ina mayāda leikha, ina khuisangda leikha, ringphā chi ithum. Iwui khaoli pheisā mazangsālapai, iwui chakshangli zākhavai mangkhavai hi peichaoda maleisālapai, iwui sari hi khamor sālapai, i azak mathāmeithui chi machisālapai. Kha iwui ngalemli athā yaokahai Jishu Khrista chili ina mayāda lei, ina theimida leikha, ithumwui mirin hi kashung china. Chi Varivarana ithumwui mirinli athā hersangda khalei chi Khrista chili theingasakngai. Varivarana leishilāk eina, lumshanlāk eina hersangda khalei. Ithumwui mirin hi ngalungkui tung thāda thengcheng eina leida atam tharan chilila hersangra. Ithumwui mirin hi kashat lungli, okathuiwui rekkakharek, kachot kachāng atamli ringda khalei atam tharan chilila, Varivarana Jishu Khrista hi rāhersangra. Ithumwui mirin hi shongfa pheiwui thāda leisālala, Varivarana rāhersangra. Ithumna rāhersangda khalei athā chi makhuimara chilala, Varivarava rāhersangra. Kala ithum Varivarana somida ringphāda leiakha, hersanglakha sokhami chi kachungkha samphangra. Solaga ngalei katum hila ngaraichāda athei mamatheimana. Ngalei katum apam akha ngaraikachā lui chiwui eina kaikhava shāshā, kaikha 60, kaikha 30 rāshokda lei. Varivarawui sokhami hi ngaraichāda mamimana. Tachithāhaokida akhana hakmei teomei kaji maningmana, kha Varivarawui sokhami hi aman eina makhuipai. Ana mida khalei chi 30 rāmanglala penlākshap. 60 manglala ningyāngshap. 100 kālala chunghaoda langkaso maningla hamzangda 100 samphangda khaleipa china mi khangateili ngalon china. Athā khayāwui chānsam hina ithumli aja atam hili hāngda khaleipava, nawui mirin chi ngalungkui thāda thengsālapai. Kashat rongli onda khalei thāda onsālapai. Shongfa pheili thāda mina naikazamlaga kazat apam chi thāsālapai. Kha Varivarana awui lukhamashan leikashi chiya horsangmida lei kho, mamalailu da ithumli hāngkhangaina. Ithum saikorali chi arui ngathor hi chi Varivarana hāngda khalei. Nawui mirin chi khi aja kali zatda leikhala? Jishu Khrista horsangmida lei kho. Ning mateolu, ning haklu, ringphālu, da hāngda khalei. Jishunala chānsam hi hānghailaga, shākhavai khanā kakā a china shākhuiranu, da hāngda leida. Chiwui khalatpava shākhavai khanā, khanā hi sholaga nganākhuilu. Da icham chamlāk eina nganākhui maningla, kha khanā hi sholaga shākhuilu. Khi shākhuikida, Jishu Khrista hi nawui mirinli, nawui ngalemli horsangmida lei kho. Ringphālu, maringshilu, da hāngda khalei. Mik raksa. Kali Jishu Khrista leida lei? Jishu Khrista leiakha pheisā hi kachung leiki jila, da chi einala maphāsa. Mai marākha kali pheisā leida leipapamra. Kha Jishu Khrista leida khalei apam chiliya ningyāngkhaung chi lei. Ningyāngkhaung hi pheisā eina lan eina kharā maningmana. Kha Jishu Khristana lemmet sāda mida khalei, chingri kahai, chukhami, khāngkathei, khalatta khangarin, kachithā hi rāshokki kajina. Chithākha ithumwui mirin hi somida leida khaleina. Khristana ithumli maherhailākmana. Somichingda lei kaji hi aja chānsam hina ithumwui mirinli sākhi sāluida khaleina. Amen.